Halla? Já. Mér datt eitt í hug. Hérna, Halla? Já. Átti ekki skó? Jú, auðvitað. Auðvitað á ég skó. Og ekki gluggi á hjólísinu þínu? Hvað að þér, Sola? Auðvitað gluggi á hjólísinu. Þá þurft ekki að hafa neinar áhyggjur. Ef að þú ert þæg og góð, eins og ég, þá setur jólasveinninn örugglega eitthvað gott í skóinn.